Oke guys, pada kesempatan kali ini kita akan mempraktekkan bagaimana caranya membuat obat batu yang alami dan sederhana. Ini bahan-bahannya yaitu kecap, garam, dan juga jeruk nipis. Oke guys, pada kesempatan kali ini kita akan mempraktekannya. Pertama kecap, kita peras jeruk nipis. Ya, kita peras sampai banyak airnya. Kira-kira sudah cukup, sudah pas. Kita tambahkan garam secukupnya. Setelah itu kita aduk. Kita aduk. Setelah selesai guys, kita tinggal cicipi. Rasanya seperti keringat. Oke guys, sekian tutorial cara membuat obat batu yang sederhana dan alami. Kakoi.